Et vesi ilusti üle jookseks, et ei läheks laastru sisse. Ja igal asjal oli oma kunst. Aga kumbad lauda, tähendab kusk ja haab, kumba põhja poole, kumba lõuna poole pandi? Ei, ma seda ei oska ka nii täpselt öelda. Ei, vaata, lõuna poole vist oli kuusik. Kas see on kuusik? Ma mõtlen, et haab on sääne hull, et tuu väga tüks mädal on. No ei, see ei lõuna poole. Ma ei tea. No aga näiteks kaevusalved tehakse ju haavast, mis vee sees on. Saunapingit ja kõik. Ja maab, mis see vees väljas, et too tehti puusest või männi, no männist tehti. No. Haav või mängi, sellepärast on... Haab minu aasta ikka põhjapool. Minu aasta ei haab põhjapool ja kuuske lõunapool. Mis puu sügavam on, ega tuu puu seal vii sees ei mädane kunagi. Jaa, aga mis vee sees oli, et too tehti haavast. Ja võibolla täiesti. Ja aga no mis ma näed, mis õhku saab, et näed, muidu lehkunud habrastub ära ja niiviisi. No see vana aeg, püstol on siin, aga ma ei tea mitme sõja aeg nüüd on, aga jah, aga kuskid. Toolid ole muruma, näed, mis ta, näed, Krause kõneles, et on muruma tahtse omale, et on ta isa või venna oma. Mis asja? Ta püstol. No ma ei tea, aga... Nii, no siin on näiteks see kaevupuur on see siin. Et näed, see näed, noh, et kaevu vee soone otsimiseks, et see on siin, siia läheb varras taha ja sellega keerad sisse niivisi ja puurid niivisi vaeb välja, nii et noh, ja siis vaatad, kuna vesi tuleb, et kui sügaval on vesi, et kas on seal vett, et saaks kaevu kaevata ja kas on mõte, et üldse kaevama hakatagi, et lihtsalt sellega puuriti ennem niivisi ette ära niivisi. Noh, et sellega... Et siia panti need lauad nii, noh, et see on siis, noh, kas jänese nahka ja noh, oleb mis nahal, et noh, need on erinevate suurustega ja siis siia pärast, noh, et panti siis pinge alla ja siis löödi siia klots vahel, noh, et ta ja siis panti siia kuivama, et muidu niisama ei saa kuivama ette, et ta tõmbab kokku ja siis siin ta tegelikult veel pingutati ka ära niivisi, et täielikult pinge alla, siis kas löödi naelaga või millega ei panti kinni ta nahk, et ta ära kokku ei tõmbaks. Need on sellised nahaparkimise juurde. Algus kuivatakse ja siis pärast parkimiseksi. Ja näed, too on jälle üks kaval nipp, eks ole, et kus naiste tööriistu, näed mehed on kärk kasutanud, et nad kogistud, et nad käi. No siin on ka, et on tehtud ka, vokist on tehtud, no siia on patud käia ketas, noh, otsa. Niivisi, et saaks käiata voki peal. No, aga mul on endale kodus tehtud, et siia on pandud parun, võtse nii puuri parun ja siis traad sinna külge ja siis tegin suitsu pitse tallega. Aga siin pidi ütsipoolt pead olema nii sõnud, kus saad noid hoiadeta, noh. No, on, see on päriselt vahetad ära, päriselt vahetad ära, muud ei ole midagi. Aga jah, mul on tehtud ühe suitsu pitse tegin, ise ilitsin kõrval, siis preisin niiviselt. Aga millest suitsu, mis puust suitsu pitse tehakse? Ma tegin nii, et kuslapuust olen teinud ja sirelist ja et noist on kõige lihtsalt teha, et eriti suvisel ajal on hea, et siis on säsi lahti ja nüüd ka traadiga säsi välja ja ongi auk olemas. Aga piibu? Ja piibu saba samamoodi tehti ikka. Aga millest piibu see kaba tehti? Too on, noh, põhiline ikka on kaski, aga õunapuu ja sellised, noh, kadakast ka tehakse ja piipu, aga ikka põhiline on, põhilevind puu on ikka kask ja vahtrast tehakse ka. Et hobust ära ja varastatakse, siis sellega pannakse hobune lukku. Siit pannakse hobuse jalg läbi ja siis sellega pannakse kuhugi kinni. Et siit, mis on lukk, et kes ta lahti ka toob? Vasti. Ei taha ta lahti praast tulla, aga siit siis võetakse lahti, saab kuhugi kinni panna. Et jah, et ei varastatakse habust ära. No siin on ka samamoodi olnud hobuse jala ümber pannakse ja siit läheb kett taha. No see on teist moodi, siin on külje pealt võtnud. No siin on hobuse taosed. Need on rangid on need, need on hobuse rangid.
või mis teale, sadul alus või? See peaks olema see on siis hobuse selga pannakse sadul alus, et siin on need kõrvad ka külge, kus kinnitajakse sadul. Ja no, see läheb, siin käivad rihmad veel külge, siis läheb hobuse selga. Sadul on seal olema. No, aga see on ka nii siin. Ja teistmoodi sadul alus. Siin on ka veel, näed, nii visi. See on teine sadul alus. Noh, ka teistsuguste kõrvadega. Noh, see on siis see... No, hobusele nagu pestakse niiviisi ja siis et ja kambitakse seda karvad ära. Kuule, kuidu aita valla või? Hobuse raua vahetamise jaoks seal ka, et see kabja, hobuse kabja lõikamise tangit on. Sellega lõetakse kappi väiksemaks ja siis et paraja suuruse jaoks, et saaks need ööd rauale. Et osadel on, et hobusele kasvab kabi vähe pikemaks niiviisi, siis toor lõigatakse äär maha sellele. No, siin on muidugi väiksemad tangid, mida see, et millega naele välja tõmmata. Ja see on riistu veel. Ei olegi siin kui riistu. No, see on mingi sepa naele on see. No, siin on tump mingisugune, see on mingisugune tump, see on püssataru. Aate, kaemi otsime veel, et riistu. Paru nii hülsitav sees. Need siin mitme suguseid. Aga ma ei oska ka ütleda, mis mingisugune ka mingisugune, kas binokkel ta ei ole, aga mingisugune, kas see on siis gaasimaski tops peas olema see ka. Siin läsku ja vee jaoks võiks kõik, mis siin on.